Mikołaj, jak wrzucę ten odcinek, to powiedz mi, jak go mam nazwać. Taki, żeby był chwytliwy, ale też żeby oddawał to twoje takie... To byś musiał go Tamtą zatytułować tak. bezradność. Z caps locka. Boże 111111111. No tak. Albo... Boże, czy ty to widzisz? Ja już teraz, ja się boję już wszystkiego. Albo powiem... Jak nie urok, to sraczka. Jak nie urok, to wnyki. Nie, bo Dobra, ja rozwalam hak. ja już dosłownie boję się teraz łazić po trawie, bo ja już słyszę, jak wnyki mi się zaciskają na nodze. A to ty tu, to ja tu będę No, a ty naprawiał. naprawiaj. Jak coś to strzela, to nie ja. To, nieważne. Wiadomo, nieważne. To naprężony O! pręt. Są dobrzy są zawodnicy u nas. No, że nie robią głupot tak jak ja, tylko naprawiają silnik. Nie no, to też jest ważne. Ja ci powiem Takie tak, czasami dziwne dźwięki są, ja mi się wydaje, że jakby takie duchy, a jakby taki dźwięk był z tego, z włazu, takie... co ty dupisz. No, to może mi się coś z głową dzieje. To, Dobra. Rozwalony hak. kurde, ale wali tych quick time'ów, masakrancja. No to dobrze, dla punktów. No niby ja, ale... No i lecimy na wprost. Bycie. Dobra. Czyli przez kolby. Nie powiem. No, ale wiesz co? Można by pogadać z tym zabójcą, nie? Tak, panie szefie. Bo jest kolba do zrobienia. Ej, chodź pod bizona. Dawaj pod bizona. A tu coś naprawiają chyba. Tu ja. Tu O, słysza? O kurde. O kurde. I no nie zaś mnie. Bo mi już jest... O, Kespa już. Kogo innego gonią. Bo już szlak. Dobra, ja naprawiam. Ktoś musi. Widzę go. Ktoś musi być ranny, żeby naprawiać mógł ktoś. Jakby co to ja O! wszyscy... Idzie do mnie! Nie umiem! Nie! O kurwa! Czemu ja ciągle przy skrzyni stoję? Czemu ja stałem przy Goni skrzyni? mnie. Coś... Dobra. Czekaj, Dawid, pomogę ci! Hilfe To... mir! Uciekajcie! Uciekajcie! Was ist los? Aber... Ja, zusammengestoßen. Słabo mi. Und... Oh mein Gott. Almost tot. O. Hop, ja już krwawię wszystkim. Każdym otworem Z swego każdej ciała. dziury już się sączy. No nie widzisz, że krwawię? Gościu! No, Karwa. ulecz mnie. Ulecz mnie. No, to jest ten Kespa. To może Kespa to jest jakiś kurde Hiszpan. O, Dobra, i teraz ja go uleczę. o, kurwa! O! Niklaus, co tam się dzieje? Co to za słownictwo? Niedobrze! Dramatycznie niedobrze! No i coś strzeliło i to była pułapka jakaś kogoś. Kuźwa! Nawet nie wiem, gdzie jesteś ranny. W środku takim hobby Kolano. wraku. A wiem, co to jest, taki hobby Zeppelin. No, rozwalone takie coś leży. To my idziemy już. No pano, nie odwali się ode mnie. No bo jesteś łatwy Co konflikt. za pipa! No nie! Widzę cię, a jesteś daleko, żeś zaleciał? O, ale dobra, jest przy mnie jeden facet. Coś tutaj, coś... Co on robi? Coś tam Ej, on pilnuje. go, szaleniec, on go taż lampą nie umie się Dobra, ja wygodać. też mam taś lampa. Czekaj, lecę do ciebie. Znaczy ja cię nawet nie widzę, gdzie on Dobra, cię wieszamy, powiesza. wieszamy. A widzę cię, gdzie powiesił. A u góry gdzieś, na dole? Tak, nie wiem jak to powiedzieć, ale jest dwóch przy mnie, może mnie będą ratować. Czekaj, piwnica. Ja w piwnicy jest... O kurde, ale bych się tu wdupcył. Dobra, ale jest skrzynia w piwnicy. Kurde, ale niedobrze, bo dwóch jest przy mnie, to ja trzeba by naprawiać, bo... To ja będę naprawiał spokojnie. No są tu, czają się, no nie wiem, on mnie... Nie, chyba mnie nie... O, jest toolbox. Nie wiem czy mnie... On mnie będzie pilnował. Czarmuję.
ściąga mnie, ale nie do wnyków, kurwa mać! Przepraszam. Nie! No nie! Co to było, Mikołaju? Ja pier... No to po mnie jest, no po mnie. No bo drugi raz cię powiesi? No. Ale to było już naciskanie, czy nie? Nie, to jeszcze będę żył, ale... Co to za życie? Jakiego ja mam dzisiaj pecha? Dobra, ja zobacz, powiedz czy on tam kampi, czy nie, bo ja to naprawiam, ale... Nie kampi, no bo kampi, nie wiem. Nie ściągaj mnie! I znowu cię? Nie, Kespa się... Ale on mnie goni i tak! Ja pierdolę, nie wytrzymie. Nie wytrzymie, no. To było najgorsze zagranie... Ever. Jezu! No nie mogę, no i nas dwóch udupi, ja leżę w trawie, Kespa wisi, No ja jak zaraz leżysz, to ja cię mogę kojfnę. podnieść, tylko on cię widzi. No, nie wiem, no. Bo jak ty byś się gdzieś czołgał do mnie... Ja pier... Czekaj, Niklaus. tam Prze jakby ej, jest przeszedł niepotrzebnie. obok mnie i mnie nie zauważył. No to zaraz Normalnie cię podniosę. To uciekaj gdzieś, uciekaj. On po mnie przelazł, nie, bo mnie zauważy. Ja pod hakiem prosto leżę. Tam gdzie, widzisz gdzie wisi Kespa? To ja wiszę obok Kespy. No to ja cię spróbuję. Leżę, znaczy nie wiszę, leżę w trawie. Dobra, recoveruję. gościu tu łazi. Kurwa. Dobra, znalazł mnie. Tak? No, I idzie na hak, idziesz? no prosto na to. No to żegnaj, Cruel World. Dzięki. I co ja mam zrobić? Wszystko dupło. Kurwa. Nie Czekaj, wierzę. Mikołaj. No co no Dawid, no cała nadzieja w cie. I w repo. Repo ma dużo perków. Ty masz jeszcze więcej. Ja pierdolę. Nie wierzę. To było dziwne, to było mega dziwne. Dobra, spróbujmy. Nie słychać jeszcze go. Nie ma tragedii. Cicho. Dam se radę. Chyba dojdę. Jest! Jest! Udało się! To było to, moi drodzy. No nic, Mikołaj będzie przepraszał za Prawie. wszystkie słowa, ale Prawie to są mi się emotions. udało. A, Emotions. wiecie moi drodzy. To trzeba przeżyć, to nie idzie opowiedzieć. To trzeba przeżyć, moi drodzy. Jak Woodstock, Jak Woodstock. jak coś tam. Co my tutaj robimy? Ja jeszcze perki tutaj wybiorę na koniec, żeby wszystkim tutaj pokazać. O, proszę bardzo. Tak było. Bardzo rzadkie perki.